Roman script ni chobao nwng haino khoroksa aswk omor chakra wngwi bo phaikha. Roman script ni je tini chobao phaikha nwng. Bo hai uansukmani tongwi nwng bo haino tini Roman script ni o je TSF bai ta khokjak ni chobao nwng phaikha. Yes. Abo khali Roman script choba ya, abo chini mani kok, Kokborok bagwi choba. O choba, chini Kokborokno mwthang tongna bagwi choba. O choba, chini Kokborokni kwthar mungno, borokno mwthang tonmani choba. Tari hinkai, o i kok saboni, je Kokborok sanai, boni se kok ble mani kok. Hinkai, i je kok sanai rok, borok tamo san, boni Kokborokno swina bagwi, mani kok swina bagwi, Roman script sanai tongo. Oboni bagwi chwng 70 years romwi chwng choba khai tongo. Teibo to twi maya kho. Abo Roman script ni yachakmungni bisingtwi chini Kokborokni thinangno chokjak tongo. Chini Kokborokno mwthang tonnai hinkai Roman script ma se ma rinai. 345 je Indian Constitution ni je tam tongo, Article 345, aro srai srai sajak tongo je official language wngkha state ni kaisa state government ni yago. State ni, okay, state government properly empower. O state ni state language bo wngnai. Tam tam state language tong chini Tripura haste o kainwi. Kok wanjwi bai Kokborok, akhai ba Bangla bai Kokborok. Hinkai o jaga obo nini state government ni domain no kwlaio, bini ektiyar o kwlaio je o script bai Kokborok no swijaknai, o script no sainanai. Hinkhe tabuk Kokborok sanai rok Roman script sanai tongo. Je o jaga o ang je sana muchungkha obo se je oro na political party, na government, kenu right kwrwi. Je Kokborok sanai boni se right, borok jeta sano, obono se borok bini political party rok phano wngthung, government phano wngthung, obono kebo phan boksingoi, nwng omuk script nadi, tomuk script nadi, nwng sai maya. Kok pathak obono, obo chini fundamental right. Ani kok ang tamo swinai nwng tamo. Ani kanmung chumung ang tamo chumnai nwng sabo daginai. Ani kamchwlwini colour tamo nai nwng sabo daginai. Bo khumno ang hamjaknai nwng sabo ano daginai. Ani kokno tamo swinai nwng sabo ano daginai. Ang Roman script bai hamjago. Ang Kokborokno, Roman Kokborokno Roman script chajago. Obo nini emotion ya. Kok wanjwini aswknai kok ya. Bangla swijani aswknai kok ya. Obo scientific. Hinkhe tini choba je chengmani. Obo TSF ni choba. Obo pura chini dophani. Pura chini dophani choba se. Oro nini swinairok bo kwrwng khlaijak tong. Swrwngnai bo swrwng khlaijak. Jara nini sebuk bro swrwng khlaijak. Joto political party, bini colour, creed, bini rong tam joto bai rok bini oro kuno political party khlaijak. TSF bo oro ja bana romai sok khlaijak. Chwng joto no phai TSF phai tam kha. Chwng oro phai ang kwrwng khlaijak. Ang tini belai khai sak baithang no tai hima to, belai khai lucky hima to ang tini phai choba phai ang kwrwng phai mana bagwi. Ang kha khlaio je tini i choba phaka sisi wngla. I choba tini osong kwthang thangla. Jesuk jora twi chini je core demand je Roman script obono borom riwi jodi hak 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 hinkai i movement sosol sosol tei kwrak wng kasanai. Semno chwng andolon khlaikha. Kwcham majari tamkha, ta kintu obo twi wngla. Sibaikha, tam sibaikha. Chwng swmai tangwino, i choba, i kota obo tini borok tini oro simiya. Aguli oro chwng tini nwng tam hindi, Kanchanpur hindi, Gonda Twisa hindi, Sabrum hindi, Khowai hindi, Sodor hindi, joto jaga sara nini haste kurungoi. Chini borok rok tini phai oro i choba phai thansa. Debbarma simiya, Jamatia simiya, Riyang simiya, Koloi simiya, Rupini simiya, Gujrok simiya, oro tini kaipeng bo kwdal phaikha. Molsom phai kwdal phaikha, Halam rok phai kwdal phaikha. Nini tei kun tam tam bung khuja khno joto phai rok kwdal phaikha. Sri sri simi oro i hao chwng Kokborok salai. Lingua franca. Khe Kokborok se joto kun language thang tongo. Hingke tini khe obo khe situation phaikha. Tini Kokborok thangkhai se nini Halam kokbo thangwi tongmani. Kokborok thangwi tongkhai se nini Chakmarokni kokbo thangwi tongmani. Kokborok thangwi tongkhai se nini Molsom, Kaipeng, je je juda juda chikon chikon chino ba tongmani, borok thangwi tongmani. I Kokborok ni je mwthangmung ni je choba, Kokborok joto ni no, sri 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 jara indigenous borok tong choba. Hingkai ang khaloi ani poito tongo je tini ni choba haphai si wngkha. Chini ni khurang, chini khurang Tripura haste tongla abo Delhi thang soi nai abo. Sara hayungo abo ha kotoro abo yakchanai. Haste ni joto jaga yakchanai. Tei ang kha khlaio. Haste hapang kwchang kwchang khaino chini je sanmungno yachagwi chini je santhai chini manthai Roman script samna borom riwi bo bono chwngno Kokborokno Roman script swijak bai chwngno sepya pharnai. Abono tinini kok biti.